Иза нохчийн доза таханлера дийнахь вайна хууш дерг а, дӀо Урарти бохучуьра дуьйна дӀа Ростов хьалакхаччалц. Дехьа-сехьа юьйцур яц вай. Дера ду. И кӀезиг-кӀезиг дуьллуш, цхьа нах догӀна охьадуьллуш хьабаьхкина, эцу тӀехь болх беш бу, белларш бу, дийна болуш болх беш берш бу. Эцу юкъара ву и Хачукаев Эдуард, эр ду цӀе яккхар. И муха стаг ву аьлча, цо цхьана хенахь графика а яьккхина, Советский Союз йолу хан ю и. Со гал ца ваьлла, 88-й ду, я 7-й ду, год дага ца догӀу сан. Но со Сири вахале ду-кх и. Сири вахалера 89. И хӀун стаг ву аьлча, и дера ву король Хусейн, ас портрет дайтина соьга, цуьнан вешин Хьасаниг портрет дайтина соьга, боьзна куза тӀехь дина ду шуна и портреташ, муха-муха дац шуна уьш. ТӀаьххьара король Саудовской Аравии Фахд. Это 90-й год. Эцу белхаш бу-кх маттах лаьцна язбина. Дуьххьара адамийн хьалхара элп, цо багахула арадаьлла элп хӀун ду аьлла, и ду, шолгӀаниг и ду аьлла догӀна, Тбилисехь кхузахь эцу Ӏилманчашна и болх га гойтуш, царна и охьа а диллина Ӏилманча ву и. Эцо къамел дан дезар ду конференцехь. Кхиболчара, шайна мотт хуу бохучара болх бе эцу тӀехь, иншааллахӀ, вайца связехь болуш а, хӀошара довзийтина, Францера Аббас довзийтина вай. ТӀаккха Турцера цхьаъ-шиъ накъост ву, клинопись еша а хууш а, тӀаккха и болх хӀара дӀабийцар доцуш, тхо и хаза университете биллина, цигахь урокаш йолуш, кхидерг деш, хӀума дан гӀерташ дохкуш ду, 25-й годехь, иншааллахӀ рахьман, кхин хӀума хийцалуш ца хилахь, и болх оха дӀаболор бу. ТӀаккха и тера бу бахарх, хӀай тхан мотт бу бахарх гӀуллакх хуьлуш дац шуна. Ӏамо безаш бу и. Нахана Ӏамо безаш бу и. ТӀаккха хуур ду и вай мотт буй, и вай нах хилла. Иштта ИбрахӀим-пайхамар хьадисаш ду, охьа а дуьйш, охьа а дохкуш тахана, цуьнан маьӀна ду дан дезаш. ХӀинца хьаяуьйтур ю аьлла суна ксерокопеш, иврит маттахь уьш йолу. Хьан ма еънехь вай йоьшуш нах бан ма бу вай. ТӀаккха иштта болх бу эцу тӀехь беш. Иза ас кегийрхошна дуьйцуш ду, цундела шайн ма-хуьллу сиха шайн хаттарш кечде, эцу юкъахь нагахь санна лингвист агӀо а, иштта цуьнан ойла а йолуш, аша цхьа статья, хӀума кхин кечйина хӀума хилахь, вай и вешан кхузахь болчу Ӏилманчашца цкъа дӀа а гайтина, цуьнан хаза дика тоеза, тойина, къаьсттина кегий нах хила лаьа шуна суна цигахь цхьаъ-шиъ. ХӀунда боху хаьий шуна ас? Российская академия наук юкъахь Союз молодёжи ю церан, кегий учёнаш бац, уьш вовшахкхеташ. Церан куьйгалла Рената Юнировна олуш ерг бусулба а йолуш, чӀогӀа догӀна, Ӏилманах дика а кхеташ йоӀ ю. И Санкт-Петербургехь хилира вай конференцехь. Иза а ю эцу юкъахь. Со хӀун ала гӀерта хьуна аьлча, вай университета, важа йоккха йолчу вахана со, хӀинца дика гӀур ву кхин цкъа шозза, цкъа пока церан лаам бац вайца болх бан. Амма педуниверситетта гӀеххьа эцу тӀехь болх бан бакъо йолуш ду, аша шайн белхаш кечбичи, шу статья, кхидерг а эццахь аша бина болх а Академия наук охьабиллар бу архиве. А шу дӀадаха аьтто боцуш дӀа а ца, билет кхиерг а цигахь Ӏар хӀума дуй, иза оха тхайна тӀе лоцу. Карор ду тхуна ахча. Миччара карийна, кхо-виъ стаг дӀавига ахча карор ду, тӀаккха кхин дукха хӀокхара оьшуш бац, а иза кегийчарна юккъехь вайна цхьаъ-шиъ веза-кх. ТӀаккха шу эцу Академия наук Ӏилманчашна юкъа кхетар ду, тӀаккха шайн болх бийр бу-кх аша кхидӀа, шайн дог да, лингвистика, лингвистика, история, история, этнография, этнография, физика, хими, массо а хӀума дохуш ма дай, хӀо Нох-пайхамар кеман тӀехь догӀна, вай вовшах тоьхча догӀна. ТӀаккха, хӀан-хӀа, вай дара алар хӀуъ хуьлуш дац, массо а къам хила дезаш ду. кеманна тӀе хьаладала бакъо йолуш. И бохург ду, эс тӀехь болх бан бакъо йолуш. ТӀаккха вай хӀоккхул чӀогӀа догӀун Ӏалле валле алар гӀуллакх хир долуш дац. Иза массеран а ду. Нох-пайхамар дӀаваьккхина, ИбрахӀим-пайхамар вай массеран а да ма вай. ТӀаккха тхан болх иштта бу. Муха? Аса юха а боху, чечен, ингуш, и принимать деш дац шуна. Кхиберш, черксий, ва абазинчу и оха принимать деш. Нохий тӀаьхье шаьш хеташ делахь, Нох-пайхамар тӀаьхьенах шаьш хеташ делахь, нохчий шаьш хеташ делахь, тхоьх хьакхета, дацахь шайн лелалуш болу пал лелош дӀаӀадде. Цхьамма боху соьга: «О, гӀалгӀай къам ма дац». Хьанца и къам доций? Хьанца, массара царна шайна шалла шера хаьа. Эццахь пхеалгӀа да ма вийцинехь, нохчийчу хьабахка безаш нисло-кх уьш. ХӀан-хӀа, бакъ-м ду кхин цхьа хӀума. Царна юккъехь бан бу и цим кегош берш. ИнгушгӀара. Уьш мичахь бу хаьа вайна, уьш муьлш бу хаьа вайна. Вайна юкъахь бац тӀаккха уьш. Вайна юкъахь ма бу. Нохчий хилла Ӏад Ӏахууш берш бу, цим кегош берш бу. Цундела и хӀума оха лелош дац, хӀунда тхуна нохчий безаш бу. Нохчийн къоман культура, нохчийн къоман мотт, нохчий, нохчий, нохчий. Даже до полигональная кладка, баварская кладка бохуш, до охьаехкинчу тӀулгий, кибирчкий цӀераш ю-кх цара етташ. Ма яа еттийта. Вайниг нахская кладка. Вай культура народа нохчий. Эцу юккъехь шуна аша тахана суьйли бу бохуш болу даргинчаш гур бу шуна, лезгинчаш гур бу шуна, ва аварчаш гур бу шуна, черксий гур бу шуна, тӀаккха басбийчаш гур бу шуна, гӀазкхий гур бу шуна. Дера гур бу. Эцу конференцехь шуна и ца гира, аса и къамел ма диннехь суна тӀеера цхьаъ, ша оьрси ю аьлла. ГӀазкхи ца боху шуна, оьрси ю ша аьлла. Оьрси ю, бусулба ю ша аьлла, иман диллина ю ша. Суна юххера дӀа ца ели, сан и видеош яххаш и ю шуна, тхо гулделла-кх цу чохь. Кхин тӀе баьхки, кхин цхьа татар тӀе веа, кхин верг веа. Масала, старорусский ца боху цара мотт. Вай хӀун ала дезий боху цо? Старорусаш хила ца беза уьш бу. Муьлш хила? Древний. Древний мотт. А, боху, тӀаккха-м Нохех хьабаьлла ма бу и мотт боху. Бахьано кхин мичара бер бара боху. Цундела и дешнаш гӀазкхаша тахана шайна юкъахь, гӀазкхаша, оьрсаша эр ду вай, гӀазкхий кхин агӀо ю, оьрсаша шайна юкъахь лелош долу дешнаш охьа а дохкуш, эс тӀехь хьалха а бина вай, оцу цӀахь болчу Ӏилманчаш болх, хӀинца и гӀазкхий бу-кх и болх беш. ТӀаккха иштта дӀо хьалха болх бинчеран делилаш тӀе а кхуьйцуш, болх бан Ӏалашо ю цигахь. Цундела эс тӀехь шайна болх бан луучунна, делахь хӀокху цхьа иштта кхидерг вовшахтохар ма дара аьлла хеташ, йоцчуьнга боху шуна цхьа телефон яц олу, кхидерг олу, визитка ма яла ма гӀоьрту ца тӀаккха, 8 9 28 737 33 68. Телефон ю шуна, телефон хьатоха, тӀаккха вай болх ца беш ца долу. И дӀаделира. Дуьххьара суна аса юххехь хиъ Ӏачунна комментариш язйира, хӀинца цуьнан цӀе йисъелла суна, Ӏилманча ву-кх иза, нохчий шуна дуьххьара гуш вацара иза. Цо элира-кх, ша шега хьоьжуш Ӏаш ву-кх аьлла. Шу нагахь санна охкуш гӀуш дуй боху, ду боху аса. Эцу чохь шуна латта каро деза боху аса. ХӀун латта каро деза? Плодородная латта каро деза, и плодородная латта иштий, иштий, иштий дара аьлла, ча дуьйцуш хезаш ма дай шуна. ТӀаккха и са зарядка чекхъяьлла, кхидӀа са телефоно болх ца би, тӀаккха вукхуниг дӀаяьлла хилла-кх и, дац эс тӀехь къамел, кхидӀа ладогӀа лаьара шайна бохуш бу, и нах хоьттуш берш гайта бохуш. Цунна царна боху аса. И зарядка чекхъели са, хӀинца эццахь хаттарна со суна жоп делира, хьажал боху аса догӀана. Тхо плот тӀехь ду аьлла. Юьйцина бинчу до тӀехь ду тхо аьлла. Эцу до тӀехь латта ду аьлла. Хьо хьалавеанехь, Цкъа, шозза, кхузза хьо ван а веанера, вай девзаш хиллехьара, хьуна и гур дара. Тхо дуьххьара оха аьхкинчу хенахь 1-2 метр, тӀаккха буро тоьхча, хӀокхахь 5 метр ма ду хӀара латта аьлла гучудаьлла, тӀаккха юха догӀун Марата, цуьнан накъосташа догӀун, и научный срезе, научный срезе бохуш, даим со кӀорда а вина, цхьа 15-16 метр иза йисте вала охьа, ну, где-то 1,5 метра, 2 метр меттиг, шуьйра йолуш канал даьккхи, гучуделира тӀаккха. 10 метр сов латта ду цу тӀехь чернозем. Ахьа бохуш долу и плодородный латта дуй и? ТӀехула. Цунна тӀехула йина хилла и ковчег кхин хьал тхоьга хаьттича. Масийтта этаж, маца ю ца хаьа, цхьацца болчара кхоъ боху, вукхара пхиъ боху, ну, кхин сов йоций хаьа вайна, пхеннал сов йоций хаьа вайна. И этаж тӀехула хилла ю, и этаж шаьш дӀаяьхначу хенахь, тхайна хетарг боху шуна. И этаж дӀаяьхначул тӀаьхьа цуьнах шайна корабльш дина цара дукхахберг. Я тховна а ца йиллина шуна цара, я кхечу-м цхьа гӀаддайначохь бен догӀна, эцтӀера материал ца юьллуш, тахана гуш ма дай ламанаш догӀна, тхевнаш тӀулгий ма дай. Буьйцина, буьйцина, аша дӀахьалабуьллуш тӀулг, и цхьана агӀон тӀера хьан ма дуй хӀума, го баьккхина цхьа а дечиг яц, цхьа а хӀума а яц. ТӀаккха и Нох-пайхамар кема догӀна, уггар дукха юьллуш йолу хан 17 бутт бу буьллуш берг. Тхо реза дац царна. Тхан охьайилла тептар ду, англичанко яздина, имдиллинчу англичанко яздина. И имдиллина Ӏилманчаш буй, уьш чӀогӀа царна тӀаьхьаваьлла ву со догӀна. Уьш лера а лоьру аса, шайн болх беш тӀехь лаьппа олий, цецбовлий, имдиллина. Имдиллина ю и зуда. Имдиллина ю, цо яздина, ас кеста гойтур ю шуна и тептар, кхуза де оцу цӀе яьлча дийна дисна аса. Эцо боху, 40 шо сов лаьттира, боху цо, латта, 40 шо сов. О, дедара, ма делил ду хаьий шуна цуьнан бух охьадогӀуш, иза ОрӀанах тера ду, ОрӀан тӀе долу диллина датанах тера, терахьах тера догӀуш ду и. Цхьацца болчара тӀехь ОрӀан тӀе юй бо и хан. Ю дерина вайна гуш яц-кх. Иштта къайле яьккхина оьшучарна охьайиллина юкъа, вай гойтур ю-кх шуна, мичахь ю. Хеттарш дечу хенахь баьхьара хӀокху хьал, и кеста гуш даккха дийша, хӀокху хӀара ю шуна. Кхо-диъ шо хьалха. Дац иза-м, 19-й годехь ду, я 18-й годехь ду хаьа, ду моьтту, Бибуев Хадиша дан хиндар, цо елла интервью я ма ю сан ролик тӀехь. Ас хаьттинчу хӀо меттиг цӀе, шу дайша хӀун алара, шу наноша хӀун алара меттиг хаьттича, массара а хьург тӀе алара бах цо. Эццахь хьалаьцна догӀу и дош, ай, хьург тӀе, хьуриг ю цуьнан цӀе, кхийтирий шу? Хьуриг, иза ОрӀанца догӀуш ду и дош. Иза забар яц, и шен метта охьадилла дезаш ду. Муха ю и хьуриг? Ой, парус ца хилча, руль ца хилча, хьуш ю-кх и хӀума, мичча хьуш ялахь, хьан хьуш ю? АллахӀ Дала хьуш ю-кх. Кхийтирий шу? ТӀаккха вукхахьа муха ю хаьий шуна меттиг? И-м хӀорда тӀехула яххьа ца Ӏаш, цхьана заманчохь тигал хуьлул еллай, хьалаяьккхина хиллай. И цкъа хӀинца Ӏаддитар ду вай и хӀума, тигал хьалаяьккхина боху. Иза хӀинца баьхкина болчу, эцу Гранковский команда шозлагӀа еанчу хенахь, эцу цхьамма боху, хьайн лаьа дийца а доладе, ша делилаш охьадохкур догӀун, цхьацца хӀума гойтур догӀун, и аша хьагойтуш йолу и хӀума хи тӀехула лела ца Ӏаш, и тигал йолуш хилла-кх боху цо. Со цунах тасавелла, и кеста догӀун, цуьнга шега хьадийцир дара ду вай. Суна цхьацца материалаш хьакхоьхьуьйтуш Ӏаш ву. Шена карийна хинкема, хьалайолуш хилларг, дӀаса дӀо, фундаментальный учёныйш ду бохучерах учёный вац и. Хьераваьллачу учёных ву тхо санна. ТӀаккха цара шаьш экстрасенсаш олу, альтернативщикаш олу, цара кегош долу хӀума шахӀадат далийчхьана, уьш бусулбанаш бу. Иштта хӀума ду. Цундела вай таханлерчу дийнахь болх беш, ила эцун барас латта эцу тӀехь ду-кх, хьала а дуьйли хьовсийша. Марас ма-аллара, тхох ма тешийша, хьала а дуьйли, эцу хӀуманах хьовса а хьовсуш, тӀаккха оха дуьйцучуьнга цхьа кӀезиг ла а духуш, и болх бейша, тӀаккха эцу хӀумано шуна и хьу тухур ю-кх. Шу тхол дехьа а лелхьана, Дала мукъалахь, йийцаш, цуьнан болх бийцаш дӀахӀуьттур ду. Кхетий? И тхоьгахь дац, и АллахӀ Делехь ду, я шоьгахь дац, дика ду доцуш. Аса юха аса гӀазкхаш олуш ма дай ас, аса хьошалгӀа кхойкхуш нохчийн гӀиллакхашкахь кхайкха деза дела. А вуьшта, ковчегкай дӀаса а аьлла, эца ковчегко шена тӀе озадахь догӀур ду, ца озадахь догӀур дац шу, олий, хӀинца забаре а даьлла, лелаш, так, значит, ковчег должен нас пригласить, олий. Ну да, я только носитель информации, я вам передал, я вам, это самое, выставляю этот объект, рассказываю о нём, а так он сам выбирает, олуш ду. КхидӀа ма дац. ХӀо масех шарахь эс тӀехь суна хӀоьттина сурт и ду-кх. Сан накъош эс тӀехь резий бу-кх. Иштта и болх бу дӀабоьдуш, нохчийн маттахь, цкъа таханен тоьар ду моьтту суна, аша хеттарш дича вай кхидӀа дуьйцур ду шуна, тӀаккха аша цхьацца документаш гайтахьара олу, уьш аса хӀокху некъахь иштта юха гойтур ду шуна, сан роликаш тӀехь гуш ду и, майхь Санкт-Петербургехь суна эца даьӀахкана хьаделла кехат гуш ду. Вай и даьӀахк эца ковчег тӀехь карийна а ца боху, вай и мичахь карийна кхидерг дуьйцуш ма дай, къайле а дац и. Но цаьрга хаьттича аса Нохчийчохь карийна аьлла Ӏад дуьту аса и. А цхьацца болчара со бакъдерг дийцича, гучуваьккха со, гучувер вуй, цуьнах цхьа зе хир ду моьттуш, ва, эцу Теркйист тӀехь карийна яй, и туда-сюда бохуш, и къамелаш деш, роликаш яьхна, чу кхиссина. Вай, собар, сих ма лойша, ас аьлларг аьлча, Ӏаддитайша, гуш ма ю, вай хьалха га ма гайтина и роликаш. Вай роликаш хьуьйсуш болчарна хаа ма хаьа, и Теркйист тӀехь карийна юй. Хьанна карийна ю, и даьӀахк хьенан ю, хууш ма дай. Ас сайн ю бохучий, кхечу ю бохучий, я ма яц, и даьӀахк Теркйистера цхьана накъост ю. Цо вайна оьшучу хенахь хьа яхьу, тӀаккха цо дӀа мича лачкъо, вай бала ма баций? ДӀа яхьуьйту ас цуьнга, хӀинца дӀаволахь олий. Дера яхьийтина, Санкт-Петербурге яхьийтина, царна га а гайтина, анализ яьккхийтина, хӀокху хьан баьккхича га а гойтуш, иштта болх ма бу вай беш берг. Ас цаьрга аьлла-кх, иза хӀумма а дац аьлла, цул яккхийначу тхан шуна гайта аьлла. Я ю-кх тхан гайта. Дера ю. Но хаза дахана Ӏедал бакъо йолуш, хаза Ӏедал а долуш, вай тӀе а дахана, болх бой? Хир ю. Яц догӀу бераш санна дӀа а хӀиттийна, Северная Осетия, кхечахьара а догӀу Ӏилманчаш хьа а балош, цаьрга дӀакхоьхьуьйтуш йолу хӀуманаш, цуьнан гӀуллакх хир дац. О, иштта, тхайна карийнарш гойтур яц, это лехкхе. ХӀаккха. Амма бакъду, вайн лицензи а елла, хаза догӀу кхузахь болу Ӏилманчаш шай, Москвахь берш беге хьагулбина, ас цаьрга ала аьлла-кх, хьадуьйла. Хаза тӀе камераш хьаьзина, оха гойтур ю шуна. Цул тӀаьхьа шайна лаахь дӀахьо, Москвахь а ву, шайна луъург де. Но нахана дӀагайта мичахь карийна ю. Иштта догӀу иза Эрмитаж чуьра и, вай истори хӀуманаш охьаехка бохуш тӀаьхьадевлла ма дай тхо. Муха? Вай гайтайша нахана боху. Цхьа 20% мукъана гайтайша. ТӀаккха эцу тӀехь болх беш бу цхьа кегий нах, Дала мукъалахь, цара уьш кеста охьайоккхур ю. ГӀагӀой хьовсуш ю, Армени ю, цхьа кӀезиг Дагестан хӀума а ю охьайиллина, кхин хӀума а яц-кх. ХӀа, Урарта Армени хили, важа вукхеран хили. Маратина а дайна, массарна а вай истори дӀасаекъа Ӏаш ма бу уьш. Вай хьалахьо гӀерташ ду. Вай барт хилахь, тахана гӀеххьа, аса юха а боху шуна, хӀара Ӏедал бахьана долуш, вайна меттиг яьлла-кх. Совет Ӏедал долуш вай дистхуьлуьйтуш дацара? Ичкери йолчу хенахь вай, дийцар муха дуьйцур дара, гостиница чохь дуьтуш дацара. Лаьхкина дара вай. А хӀинца вай дуьйцуш и охьадуьллуш ду, меттиг яьллачуьра федеральный журнал а деллера вайна тӀехь, статья а, воккхий де шайна аьлла. 100 экземпляров и хьаэцалуш дац-кх вай. Цхьа ахчанаш долчаьрга боху шуна, шаьш нохчий ду бохуш догӀу. И даккхий догӀу, и ахчанаш шайгахь, сецош догӀу. Эцу хӀуманна тӀехь гӀо а ца деш долу со, абсолютно шуна хӀора догӀу аьлча, довр ду-кх шу ахча. Цхьа а хӀун ю ца вара, сан кигаш муха ю? И санна дайна карор ду шуна, амма бакъ ду тахана шен къоман истори а юьйцуш, шен къоман догӀана, къам муха ду дуьйцуш, эцу тӀе аша охьаделлинарг кхана карор ду шуна. Кхана карор ду шуна. Ас юха а боху, со сагӀа доьхуш вац, гӀо ца динарг дохко вер ву шуна. Дохко, шуна гур ду дохко долуш. Дала ма дукха кегийна ас, ахча ма дукха кегийна ас. Рицкъа ма хилла сехь, кхидерг ма хилла сехь. Амма бакъ ду, хӀокху къоман дуьхьий, Делан дуьхьа цкъа дуьххьий, къоман дуьхьий охьадиллинарг карийна, важа дайна-кх, да дац кхин. Ца хилча санна, и хир ду шуна. Варийраш, варийраш кхана ца элира ма багӀалаш, кема дӀагӀур ду шуна, шу йистехь дуьсур ду шуна. Иштта бӀаьлха хӀоттош боху шуна ас. Кема дӀагӀур ду, а шу шаьш долччу дуьсур ду-кх. И хи хьала а даьлла, мерг элла а кхаьчча, са дукъаделла ца ларах, кхин ду шуна и хӀуманаш тӀедогӀуш. Вуьшта леш ду шуна вай. Ӏажал тӀе кхаьччул тӀаьхьа. Цундела сан дехар ду къаьсттина нохчий кегийчу нахе, къаьсттина. Варийраш, варийраш, шайн ма хуьллуш. Шайн ма хуьллу. Иза балха тӀехь гӀо де, кхана хӀун хир ду хац, тахана вайна Дала елла цхьа агӀо ю хӀара, дийца, охьадилла, ва год истории аьлла, и объявить дина, ва кхидерг дина, нохчийн мотт аьлла, иза дина, важа дина, во, ма дукха ду уьш динарш, болх беш дац вай. Шу гӀалгӀашна реза-м дац, нохчий ду бохуш боху шуна. ГӀалгӀай дика болх беш бу. АлхьамдулиллахӀ, Дела реза хуьлда царна, уьш дика болх беш бу. ГӀой хьовсийша, церан истангаш куш деш цехаш ю шуна. Дато деши хӀуманаш еш цехаш ю шуна. Кхидерг ду шуна. А вай гайтайша аш суна. До пекъар цхьа, пекъар муххале яцара Дала делла нохчий оьзда йоӀ ю, къонах ю, къонахочун йоӀ таг ца бохуш, салам ло баккхий, ассаламу Ӏалайкум олий, салам ло ас иштта къонахош. Садаев Раиса. И суна иза 2007 ду хаьттича, восьмой ду, билггал дага ца догӀу суна. Шарахь со волчу салон чу а еана, оха гӀали тӀехь, Первомайский олучу урам тӀехь салон яра сан художественный. Эцу чу а еана, эцу чу а еана ца Ӏаш, юьрта Найбуьра а еана, истанг, куз, кхин деги и айина цо. Со, ну, гам гайтира цо, кхечара санна дӀатасур ду кхо бохуш Ӏаш волу. Цо лелорг хьовсийша. Гуш ма дай шуна цо дийриг. Ой, иза-м догӀна, йоккха профессионал хила догӀна, шен ученикаш болуш уже школехь, клубехь, кхечахьа а догӀна, нахана Ӏама а деш, уьш дохка а духкуш. Болх беш ю-кх. АлхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀ, Дала дукха яхье хьо, яхье. Иштта Раиса ю болх беш. Иштта кхин цхьа шиъ ю, церан цӀераш ца хаьа суна. И боккха болх ма бу и. Боккха болх ма бу, и хӀума хьанна-хьанна дезаш хӀума ма дац. И хӀума охьадилла хаа дезаш ма дай, вай Дала мукъалахь, эцу тӀехь ваьш кхайкхинчохь дӀаса а доьгӀна, гӀо а дийр ду ваьш далург. Кест тептарш охьадохкур ду шуна. Бустамий, тӀамарий маьӀнаш дуьйцуш, мичахьа бустам хила беза, мичахьа тӀамар хила еза, мичахьа важа хила еза. Вайна хуург, вай Ӏамийнарг вай охьадиллар ду. Ну, цхьа тептар ца диллича, цунах гӀуллакх ца хуьлу, тӀаккха хӀара Раиса санна болу накъостий хилчий гӀуллакх ца хуьлу. Хеташ, и цунах кхета а кхеташ, и деза а дезаш, болх беш берш бу. Иштта догӀна, Зульфия бохуш ю, керамист. Мел хаза болх бо цо, цунна кхин бераш девлла, керамик уже суна вевзаш, Кушлойла Мухьаммад ву, и цо, и уже цех йиллина, тӀаккха Хасуьртанаш гучубевлла, олекъа выставкича, тӀаккха Аргунехь цхьаъ ву, Теркалдехьа цхьаъ ву, уьш вовшах а тухуш, эс тӀехь выставкаш еш болх беш догӀна, вай министерство экономики вон болх беш яц, Дела реза хилийла царна, тӀаккха бизнес-центр гӀалахь йолу, сай даш, сай цуьнан куьйгалхой, уьш болх беш бу хӀонекъахь. Москвахь ладе аьлла выставка яра, со цига гӀойла ца хилира, цхьа хьеший хьан бохуш бу аьлла, висира со цӀахь. ТӀаккха эс тӀехь бераш болх бо дагӀна. Иштта дӀабоьдуш бу и болх. Эцу белхан бух Нохч-пайхамар кема ду. И ца хилча гӀуллакх хир долуш дац цунах. Цундела хаттарш а де, тӀаккха вай связехь хир ду, Дала мукъалахь. Вай ваьшка Дала бойту болх бийр бу-кх. Ӏадика йойла шу, Дала диканехь гойла вай.